Lawv los txog ntua ces nej pom me kaus hais tsis ua rau yus xwb. Tab sis yus paub hais tias nws koj noj dab tsi no xwb ntag. Tuaj nws hais tias koj noj dab tsi no ces yus li noj tsheej plaj ib yam. Tsuas muaj mas nkawd kwv tuaj ua qab lawm tab sis yus li wb mam tuaj ua ntej, yus li zaum sab no kuv zaum sab tod. Ces yus li txawm hais kuv hais tias, Koj los hais dab tsi na? Ua tsaug ntau me ntxhais, ua tsaug ntau na. Noj rau siab noj mov kawm ntawv kheej kheej na. Ua tsaug. Cov muab nyiaj rau kuv los thiab tsuas muaj lawm, thov kom xyoo no tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Cov tsis tau muab los kom muab los thiab. Tsis tau muab, kom noj qab nyob zoo ib yam nkaus na yom. Ho yog txiv wb mas nyob qhov twg los muaj ntsis sib rhuav na wb no na. Dhau qhov sib rhuav lawm muaj ntsis thov khawv thiab. Qhov tseem ceeb mas ob hnub no hlob Nkaj Maim dhuav rau lawm, nyob noj mov tsis muaj pluas li. Ces ib yam tau thov nyiaj mus pab wb noj kom muaj pluas, kom Nkaj Maim ho txhob dhuav wb. Tsis ua cas, nyaj ib chim no muaj nyiaj pub wb ces wb muaj nyiaj mus yuav mov noj thiab Nkaj Maim yuav tsis dhuav wb lawm. Nyaj yuav tsis tau thov dab tsi os. Lub sij hawm no wb tuaj ces tsis paub hais li. Yus li zaum lub rab kuv zaum sab tod, lawv los hais lus Meskas laub mov los txog ntawd yus li hais tias, Koj los hais dab tsi na? Kuv hais tias lawv hais tias mov noj mov sub no a. Yus li koj kuj hais tias hais noj no. Kuv tab sis hais noj no yuav hais li cas mas, hais lus Hmoob kiag xwb las. Kuv txawm tias noj no ces nws cia tias ok. Ces nws cia li hais rau tus sab tod, tus Meskas tus sab tod lawm. Muaj kiag ib pob cev kiag rau Meskas. Kuv xav tias cev Meskas tas ces cev yus li, cev yus li tas cev kuv no. Ces tam no ces cia li laub ncaj lawm, laub nrad lawm. Yus li hais kuv tias, Es cas no tsis muaj mov wb noj koj hais cas? Es kuv hais tsis hais li koj hnov las, kuv twb tias noj no ne. Tab nws laub pem lawm. Qhov twg mas lo lus Meskas ne, lo lus Meskas hais tias noj no mas hais tias ncaj ncaj rau lo lus tias noj yom. Peb hais tias noj no ces tej zaum nws sim ncaj tsis txawv rau Meskas, lo lus Meskas txiav txim siab tias no. Ces kuv tias kuv noj no tab sis mas ntshe Meskas nkag siab tias no no ces Meskas muab laub lawm. Ab, yuav ua cas tsheb pab tau hauv no. Yoo tsheb pluas ntxiv thiab lauj. Yoo tsheb pluas ntxiv thiab lauj, nyob 4 xuab moos ntxiv lawm, laub ib dawj ib dawj rov qab los thiab. Thaum ntawd nyob puag tom plawv Pacific, puag tom Pacific tom hiav txwv, tab puag qis tus xwb los lawm tas lawm. Yus li hais tias, Koj los, npaj no koj txhob hais noj lawm na, koj sim hais yej ib npaj soj. Ces npaj no niag poj Meskas qub ntawd lawm los txog tua, niag poj Meskas qub tias, Neb rov qab tsis noj li qub puas yog? Kom tas twb teb noj no, noj no tsis teb noj, kuv tias yej. Nws nug neb rov qab tsis noj li qub puas yog? Tias yej. Laub li dawj li dawj lawm. Ab, ua cas yus li hais tias koj hais cas na, kuv hais tsis hais li koj qhia kuv hais, pas tas hais noj no tsis hais noj, pas tas twb hais yej thiab tias tsis tau noj thiab.